no yog noj tus me nyuam pov no rooj tshoob na. Nws tus tij laug Lauj ntawm no yog ib tug, ces nws ua tij nws pab tau tsib las npias rau me nyuam thiab pab rau nws tus kwv. Lub txiaj yuav ris lub ntsig yuav nco mus ib sim ib sim na. Yog tij ho tsis vam txog los tsis pom qab tsis cia li, nej cov tij vam txog dab tsi wb ho pab tau los wb yuav pab. Mus li wb muaj qhov txawm maj, es thov kom nej ua tij pab wb ua kwv no ib las npias ob las npias, ib kis ob kis los thov kom nej kwv tau nyiaj twb nyiaj xees nyiaj lab dollar na. Muaj noj muaj haus, noj haus tsis tag haus tsis qig na tij na. Ntawd ces peb ua ib sim kwv tij nyob ces ib leeg pab tau tsib laj ntej rau uas kwv ntxawg xwb. Es nej cov phooj ywg tab tom tuaj los kav tsij tuaj na. Hnub no ces yog hnub noj kiag na, ib chim tsaus ntuj 6 moo ces yog noj lawm. Nej cov phooj ywg tab tom dees thaas los kav tsij tuaj thiab. Hnub no ces pab tau li no xwb los txhob xav cas thiab. Ua tsaug rau tsoom kwv tij neej tsa sawv daws nej saib peb thiab, es thiab peb noj tshoob ho mus li cas ces nej ho tiv tam peb thiab. Ces nqa cia rau pem tsev, ib tug los pab nqa na. Zoo mas. Nqa me ntsis los nqa mas.